Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan, nama saya Zulkifli Medi, saya dari P19B dengan NIM P19100. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif dengan pasien dengan Bapak Karman dan umur 40 tahun. Di sini saya akan menjelaskan alat-alat dan bahan untuk melakukan tindakan batuk efektif. Di sini ada spoon to pot yang sudah berisi desinfektan, ada perlak, ada pengalas, tisu, dan bengkok. Selamat pagi Pak, perkenalkan saya Zulkifli Medi, saya perawat yang berjaga di pagi ini dari jam 7 sampai jam 2 nanti. Mohon maaf sebelumnya, dengan Bapak siapa? Karman. Oh iya, dengan Bapak Karman. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Pak. Di sini saya akan melatih Bapak untuk melakukan cara melakukan relaksasi pernapasan, supaya tujuannya itu untuk memudahkan Bapak supaya tidak sesak napas lagi ya Pak. Kalau Bapak siap? Siap. Sebelumnya Bapak ada yang ditanyakan? Enggak. Baik, untuk selanjutnya Bapak bisa duduk. Nah, kalau tidak bisa duduk sendiri, saya bantu Pak ya. Dan untuk selanjutnya Bapak, tangan Bapak kanan ya ditaruh di dada, terus yang satunya di perut ya Pak. Ini untuk selanjutnya Bapak mengikuti instruksi dari saya Pak ya. Ini tarik nafas Pak, buang. Apakah Bapak telah merasakan pernapasan dalam perut Pak? Selanjutnya tarik nafas lagi Pak, ditahan, buang. Selanjutnya Bapak tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut. Bapak, sebelumnya tangannya boleh diluruskan kembali Pak ya. Ya, selanjutnya saya akan memasangkan perlak dan alas Pak ya. Selanjutnya Bapak tarik nafas dari hidung, buang. Tarik nafas dari hidung lagi, buang. Oke. Nanti sekali lagi Pak ya. Nanti Bapak tarik nafas, terus ditahan nafasnya, lalu batukan. Nanti Bapak batuk, buangnya ke sini Pak ya, dahaknya ya. Oke, terus ya. Tarik nafas Pak, tahan, batukan Pak sekencang-kencangnya. Oke, misalnya saya akan membuktikan Pak.
Bagaimana Pak keadaan sekarang? Apa udah lebih membaik? Ya, membaik. Ya, jadi besok saya akan kembali lagi Pak ya untuk memeriksa keadaan Bapak. Ya. Mohon sebelumnya saya terima kasih Pak ya. Saya minta maaf apabila saya ada salah. Assalamualaikum. Ya.